Depuis des années, la traque ne faisait que grandir. La haine entre les deux camps avait dépassé toute logique. Ni la team Pampers, ni les justiciers du sexe, super puceaux son ver géant, ne voulaient abandonner. Les routes brûlaient derrière eux. Les moteurs hurlaient dans la nuit. Et partout résonnaient les cris de guerre, les rires d'aimants et l'odeur de destruction. Puis, le ciel se déchira. Une lumière gigantesque apparut au-dessus des nuages. Silencieux, colossal, irréel. Le vaisseau de Captain Albator surgit des ténèbres, Albator dominant le monde comme un dieu venu d'ailleurs. Son équipage survolait le champ de bataille lorsque soudain... Alarme! Explosion! Panique. Une terrible erreur de navigation. Un seul instant d'inattention. Le gigantesque vaisseau perdit le contrôle, les réacteurs hurlèrent. Le ciel s'embrasa et dans un fracas apocalyptique, le monstre d'acier s'écrasa sur les deux camps. Une explosion si violente qu'elle fit trembler la terre entière. Le feu, le métal fondu, les cris, puis le silence. Tous périr! Captain Pampers! L'amour! Son enfant tué par les justiciers, même le chien! Les justiciers! Fissurman! Super Puceau! Et son ver de terre! Et Super Zub et sa poule! Tous réduits en cendres dans la catastrophe finale. Tous, sauf un, Choco coulant. Mais la mort le refusa. Son corps fut broyé, puis transformé par les radiations du crash en un cookie mutant. Sa chair fusionna avec son costume, son esprit sombra lentement dans la folie, condamné à survivre éternellement, défiguré, immortel, abandonné. Il erra seul dans les ruines du monde, dernier témoin d'une guerre absurde qui avait détruit absolument tout. Et certains racontent encore que les nuits d'orage, on peut entendre au loin. Fais pas ça, j'ai mal, la pluie tombait encore sur les ruines du monde. Choco coulant restait immobile, seul au milieu des tombes improvisées de la team Pampers. Le vent soufflait doucement entre les carcasses brûlées des véhicules. Plus aucun rire, plus aucune musique, seulement le silence. Puis, le sol commença à trembler, au début faiblement, comme un dernier souffle, puis de plus en plus fort. Les océans se soulevèrent. Le ciel se fissura dans un bruit impossible. Les montagnes explosèrent une à une. La terre était en train de mourir. Le crash du gigantesque vaisseau avait détruit le cœur de la planète. Pendant toutes ces années, le monde agonisait lentement. Choco coulant leva les yeux vers le ciel rouge et comprit. C'était fini. Vraiment fini. Il tenta de courir, mais il était déjà trop tard, dans un hurlement apocalyptique. La terre explosa! Un flash aveuglant engloutit les continents. Les nerfs disparurent dans le feu, les villes furent pulvérisées en poussière cosmique. Et dans l'immensité noire de l'espace, un seul être survécut encore. Choco coulant. Son corps immortel dérivait lentement parmi les morceaux brûlés de la planète. Autour de lui, plus rien n'existait.
l'acier, du sexe métal. Même la terre avait disparu. Il resta seul, complètement seul pour l'éternité. Les années passèrent, puis les siècles. Il dérivait sans fin dans le vide glacé, entouré seulement des débris du monde qu'il n'avait pas réussi à sauver. Et parfois, dans l'espace silencieux, on entendait encore sa voix brisée. Captain Pampers, attendez-moi. Mais personne ne répondait jamais. Alors, Choco Coulant ferma les yeux et pleura seul dans l'infini noir de l'univers, pendant que les derniers morceaux de la terre s'éloignaient lentement autour de lui.